41, verse 10. Feel not, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Isaiah matau fasifulu tasi waiupu sefulu. Awa e te fefe. Awa o te ia te oe. Awa le whetepa te pai. Awa o au o lo atua. O te whaamalo se oe e moni. O te whesoasoani ia te oe e moni. O te tau whia oe I lo ulima tamatau e I ai le ame o tonu.